Щыӏэныгъэм илъэныкъо пстэуми, чъыгхэтэ лэжьыным, чӏыгулэжьыным, ӏэзэным, хэбзэ зэфыщытыкӏэхэм ащ ифэмэ-бжьымэ апхырыщыгъагъ. Минрэ шъитфырэ илъэсхэр Адыгэ хэгъэгумкӏэ лъэхъан хьылъагъ. Кӏочӏаджэ хъугъэ Ордам ычӏыпӏэ Къырым хъаныгъор къиуцуагъ. Византием и Константинополэу адыгэмэ бэшӏагъэу къямыбэныжьыщтыгъэр зэбгырызыжьыгъ. Заом топхэр щагъэфедэхэу аублагъ. Ашъоджанэрэ пчыпыджынкӏэрэ уӏэшыгъэхэ адыгэ шыухэм зыкъаухъумэжьыныр къины хъугъэ. Япшӏыкӏутфэнэрэ пшӏыкӏухэнэрэ лӏэшӏэгъухэр ары тыркухэмрэ къэндзалхэмрэ адыгэмэ къазытеуагъэхэр. Черкесием ит къалэхэу Матрегэрэ Анапэрэ тыркумэ аштагъ. Мы къалэхэм апае япшӏыкӏухэнэрэ лӏэшӏэгъум ызыныкъо нэс заор зэпыугъэп. Зезыщэрэр актерэу Зыхьэ Заурбый. Ко двору Ивана IV Грозного. Целый ряд адыгских князей Западной Черкесии, Кабарды в ходе трех больших посольств Яшъхьафитныгъэ къэухъумэгъэным хэкӏыпӏэу адыгэмэ фалъэгъугъэр урыс пачъыхьэм ытамэ чӏэуцонхэр ары. 1122, 124, 102 илъэсхэм адыгэпщхэр Иуанэу яплӏэнэрэм ыдэжь къэкӏох ыкӏи зэкъотынхэу тхьарыӏогъу зэдашӏы. В 2007 году мы будем отмечать эту весьма примечательную дату в истории адыгского народа. Но эта дата 1002 илъэсым а мафэр хэдгъэунэфыкӏыщт. Лъэпкъ тарихъым имызакъоу Урысыемкӏи а зэзэгъыныгъэм мэхьанэшхо иӏ. первой половины XVI века Япшӏыкӏухэнэрэ лӏэшӏэгъум пщыгъор Москва щызэтегъэуцогъэныр хьылъагъэ. для становления Къэндзал хъанэу ыпэкӏэ къякӏущтыгъэхэм егъэпшагъэмэ, Къырым хъаныгъор бэкӏэ нахь щынэгъуагъ. Чем разрозненные нападки многочисленных татарских ханов на всем протяжении 15 века. 1141 илъэсым Мыхьамэт Джэрые Москва зэриштэгъэгъэ закъор тыгу къэдгъэкӏыжьми екъу. В 1921 году, когда Василий III был вынужден признать себя Василий Ящэнэрэр Къырымыпщым ригъэуцолӏагъ. Поэтому заключение Ащ фэшӏ мы урыс-адыгэ дзэ политикэ зэзэгъыныгъэм лъэныкъуитӏуми яфедэ хэлъыгъ. Результатом взаимной заинтересованности. Ащкӏэ шыхьат пачъыхьэу Иуан нэмыкӏ пщылъэрыхьхэм афэдэу адыгэ махъулъэ зэрэхъугъэр. Является факт женитьбы Ивана IV на Гощеунае. Къэбэртэепщэу Темрыкъо ыпхъоу Гощэунае Марие къыщагъ. Женитьба Ивана Грозного на Марии сделала его членом клуба монархов, женатых на черкешенках. И сделала его еще одним крупным игроком в геополитическом Адыгэ хэгъэгум пространстве нэшӏукӏэ Черкесии, къыщеплъыгъэх, а значит и ащ всего зыщалъытэкӏэ зэрэ Кавказэуи шъхьэкӏафэ къыпагъохыщт. Князья Черкесские. Рюриковичхэм ялӏакъо зызэпэум Польшэм ищынагъо шъхьащыхыгъэным ыкӏи Михаил Романовыр пачъыхьэу тегъэхьэгъэным Черкасскэ пщхэр фэулэугъэх. Шао, Мамстрыкъо ыкъо Къэншъао Дмитрий Черкасскэр полякхэм зыщябэныщтыгъэхэ лъэхъан хьылъэм урысыдзэм пэщэныгъэ дызэрихьагъ. Русского царя из Борис династии ыкъо Романовых Иван Черкасскэр Иван Борисович Филарет ищыӏэныгъэ зеух ужым илъэсипшӏым къыкӏоцӏ 1122-рэ 1392 илъэсхэм Урысыер зэрищагъ. Къудайнет ыкъо Урыскъан, Яков Черкасскэр урысыдзэм идзэпэщэ цӏэрыӏу. очень серьезное Речи поражение Посполитой ыкӏи войсками Швецием идзэхэр Посполитой зэкӏифагъэх. и Швеции. Так в 1659 1102 илъэсым Литвам игетманэу Радзивиллрэ Польшэм игетманэу Гонсевскэмрэ зэхигъэтакъохи, Литвам икъэлэ гупчэу Вильнэ Черкасскэм ыштагъ. А влияние и могуществе Черкасскэхэм ялъэрыхьагъэ Черкасской горы къэзгъэнафэхэрэм тот факт, ащыщ что в самом яӏэгу Кремле Кремлым существовал зэрэдэтыгъэр. Черкасский двор, Останкино, палата Марьина которого Роща, располагался самый Троицкая, влиятельный мыхэр зэкӏэ гетман Черкесский адыгэпщхэм яхэпӏагъэх. Останкино, Марьина Къэралыгъо Роща, тхылъ еджапӏэм Троицкая. ычӏыпӏэ Всё это пачъыхьэм являлось иблагъэу Темрыкъо ыкъо Михаил иунэ На итыгъ. месте российской государственной Новоспасскэ библиотеки монастырыр стоял дворец Романовхэмрэ Черкасскэхэмрэ якъэун. царя Михаила Темрюковича Черкасского. Новоспасский монастырь являлся общей усыпальницей Черкасских и Романовых. Ближайшими родственниками и сподвижниками Романовых были выходцы из Кавказа. Иеромонах Павел, князья Новоспасский Черкасские. монастырь, На их Москва. средства в Новоспасском монастыре были построены Николский храм, который вот находится здесь, были построены больничные палаты. Во вкладной книге написано, Романовхэм что это благъэу ыкӏи сделано къотэгъоу яӏагъэхэр именем Кавказым Якова щыщыгъэх. Темрюковича Черкасского. Адыгэпщхэу Князья Черкасскэхэр арых. Черкасские, внесли Ахэм большой ямылъкукӏэ вклад в Новоспасскэ историю монастырым Николскэ храмыр щашӏыгъ. единения двух народов Джыри ар зэрэпсэу. и Сымэджэщхэр агъэпсыгъагъэх. русского, кабардинского Къудайнеткъо Яков иӏэмыркӏэ ар зэкӏэ зэрашӏыгъэр чылыс тхылъым итхагъ. были похоронены Урысхэмрэ адыгэ лъэпкъхэмрэ азыфагу зэгурыӏоныгъэ илъыным Черкасскэ пщыхэр фэӏорышӏагъэх. многих Къэунэм военачальников, Черкасскэ лӏакъом ялӏэуж заулэ щагъэтӏылъыжьыгъ. Мыхэм выдающихся дзэпэщэ людей цӏэрыӏохэр, культуры и къэралыгъо ӏофышӏэхэр, они поминаются шӏэныгъэлэжьхэр къахэкӏыгъэх. на службах Зы такъикъэ монастыря, ахэр как те, тщыгъупшэхэрэп. которые Тхьэ делают тафелъэӏу вклад зэпыты. в наш монастырь. Говоря о Черкасских, нельзя не упомянуть о Михаиле Олегуковиче Черкасском, воспитателе Петра I и первом генералиссимусе России. Черкасскэхэм уакъытегущыӏэ хъумэ пачъыхьэу Петр ипӏурэу Урысыем иапэрэ генералиссимусэу Алыджыкъо ыкъо Михаил игугъу къэмышӏын плъэкӏырэп. Зы жакӏэ зымыупсынэу фитыныгъэ зиӏэгъэ лӏэкъолӏэш нэбгыритӏум ар языр. Созданию металлургических Тыдэ кӏоми ыӏорэм блэмыкӏынхэу игъусэхэм Петр унашъо афишӏыщтыгъэ. Алексей и Михаил Гъучӏ Черкасские псыхьэ ыкӏи ӏэшэшӏ заводхэр Уралрэ Сыбыррэ арыгъэуцогъэнхэм Черкасскэхэу Михаилрэ Алексейрэ яӏахьышӏу хэлъ. был назначен Мы шъолъырхэм канцлером при Анне ягубернаторыгъэх. Иоанновне. И его Михаил можно ыкъоу считать последним Алексей великим Черкасскэр представителем пачъыхьэу Аннэ Иоанн ыпхъум канцлерэу гъэнэфэгъагъ. Лӏэкъо цӏэрыӏом идауш зыгъэӏугъэхэмкӏэ ар аужрэ цӏыф пӏоми хъущт. стратегическим Адыгэ союзником хэгъэгоу русского илъэс государства пчъагъэм Урысыем кӏуачӏэ езгъэшӏыгъэр, в русской къотэгъоу истории ыкӏи не пререкаемой, ӏэпыӏэгъоу иӏагъэр сама же и ишъыпкъэныгъэ пострадала высочайшим еунэхъулӏэжьыгъ. образом от возросшей мощи своего старого собрата по оружию. Обострение Къэбэртае, Мэздэгу, 1196 илъэсым Урысыем пытапӏэу щигъэпсыгъэм зэгурымыӏоныгъэр лъэпкъитӏум азыфагу къырилъхьагъ. князья на протяжении Пытапӏэм иихыжьын мамыркӏэ зэшӏуахынэу илъэсипшӏэ къэбэртэепщхэр ыуж итыгъэх, ау пачъыхьэм ыкӏыб къафигъэзагъ. Пытапӏэхэмрэ псэупӏэхэмрэ Къэбэртэе гупчэм щагъэпсхэу заублэм 1198 илъэсым лъэпкъым зыкъыӏэтыгъ. Оно было подавлено генералом Якоби, наложившим на Кабарду огромную контрибуцию, еще более разорившую народ. Генералэу Якоби ар зэтыриӏэжагъ. Получили в Хьакъулахь тынэу атырилъхьагъэм лъэпкъыр амалынчъэ ышӏыгъ. Последняя Зэфэнчъэу къазэрэдэпсэухэрэмрэ ячӏыгухэр зэрэтырах зэпытырэмрэ афэмыщыӏэу полицейский гнет 1102 илъэсым къэбэртаехэм джыри зыкъаӏэтыгъ. крайнего ожесточения народа Генералэу Булгаковыр ары зыгъэӏэсэнхэу къагъэкӏуагъэр. Къоджэ шъитӏу, подавлял генерал унэ 1392 тырагъэстыкӏыгъ.